Beth gorau am y swydd i fi yw gweld plant yn datblygu hyder, cyflwyni pethau a jyst magu hyder a'n credu yn y hunan. Yw'r beth mwyna unrhyw beth fydda i'n meddwl. I mi, mae'n fraint cael bod yng nghwmni pobl ifanc drwy'r dydd felly. Dwi'n gwybod swn i'n gallu bod gyda goedolion drwy'r dydd bob dydd, ond gyda plant felly. Yr ail beth, bod nhw'n ymddiried ynddo ni felly, a dwi yn teimlo bod gen i berthynas da iawn gyda phlant felly, a bod nhw'n gallu dod atai felly. Dwi yn cael modd i fyw o fod gyda plant a disgyblion bob dydd. Ond rhaid cofio, mae hi yn swydd anodd a heriol. Ond mae'n beth ydych chi'n gael nôl i fi gan waith gwell. Y peth mwyaf o ran mwynhad ydy gweld pobl ifanc yn mwynhau pethau dwi'n ei gynnig iddyn nhw, pethau allai fysyn nhw heb wneud o blaen, a gweld gymaint o fwynhad maen nhw'n gael o hynny, a hyd yn oed wedyn ymuno gyda clybiau.